Good morning, students. We have already learned how to solve linear equations in one variable, two variables, and three variables. So, recall that the values of the variables which satisfies a given equations are called as a solution. So, in this section, we are going to study factorization method. Exercise 3.10. Exercise 3.10. Exercise 3.10. Question number 1. Solve the following quadratic equations by factorization method. See the subdivision number 1. 4x square minus 7x minus 2 is equal to 0. 4x square minus 7x minus 2 is equal to 0. Listen. First number and then last number. First number, then last number. Just multiply. 4 2s are minus 8. 4 2s are minus 8. So minus 8 means how to factorize the number minus 8. So 4 2s are minus 8. See the symbol here, minus. So one symbol is plus, another symbol is minus. So 1 8s are 8. See the second symbol, here minus is there. So the greater number sign is minus, another one symbol is plus. See the first number coefficient number is 4. So 4x, 4x. 1 4 is 4, 2 4s are 8. So first factor is 4x plus 1 into 1 into x minus 2. X minus 2 is equal to 0. 4x plus 1 4x plus 1 into x minus 2 is equal to 0. X minus 2 is equal to 0. See, so 4x plus 1 is equal to 0. So another one form is x minus 2 is equal to 0. So 4x plus 1 is equal to 0 means 4x is equal to plus 1 taken into opposite side means minus 1. So x is equal to minus 1 divided by 4. Then next side, x minus 2 is equal to 0. So x minus 2 is equal to 0 means minus 2 taken into opposite side means plus 2. So our x value is plus 2. Here our x value is minus 1 divided by 4. Therefore the roots are minus 1 by 4 comma 2. This is our roots. So minus 1 divided by 4 comma 2. Then subdivision number 2. Subdivision number 2. So the question is 3 into p square minus 6 into is equal to p into p plus 5. P into p plus 5. See, 3 into p square, 3p square minus 3 into 6. 3 6 are 18 is equal to p into p square plus p into 5, 5p. So equation fully take it in one side. So 3p square minus 18 p square take into opposite side means minus p square minus 5p is equal to 0. So 3p square minus p square means 2p square minus
5p minus 18 is equal to 0. So now the equation is 2p square minus 5p minus 18 is equal to 0. So first number into last number, just multiply. So 2 into minus 18, 2 into minus 18 means minus 36. So minus 36. So minus 36 means how to get minus 5. So minus 36. So 9 fours are 36. 9 fours are 36. So 9 minus 4 means 5. See the symbol. Second symbol is minus. So the greater number sign is minus. Then another one number is plus symbol. See the coefficient number 2p square means. So 2p, 2p. So 1, 2 is 2. 2 2s are 4. P minus 9, 2p minus 9 into another one equation is p plus 2 is equal to 0. So 2p minus 9 is equal to 0 one form. Then another one form is p plus 2 is equal to 0. So 2p is equal to minus 9. Take it into opposite side. So plus 9. P is equal to 9 divided by 2. Then p is equal to plus 2, take it into opposite side means minus 2. So our p value is minus 2. 1 p value is 9 divided by 2. So therefore the roots are minus 2 comma 9 divided by 2. Minus 2 comma 9 divided by 2. Then next, subdivision number 3. See here the question. Root of a into a minus 7 is equal to 3 root 2. See here, one root is there. Here also root is there. So taking both sides and squaring. Both sides on squaring. So squaring on both sides. So squaring on both sides means root of a into a minus 7 the whole square is equal to 3 root 2 the whole square. Here square and square root is cancelled. Square and square root is cancelled. So the remaining value is a into a minus 7 is equal to here 3 square means 9. Root 2 the whole square means square and root is cancelled. So remaining is 2. 3 square means 9. Root 2 the whole square means only 2. So a into a square minus a into 7 minus 7a is equal to 9 into 2, 18. So a square minus 7a minus 18 is equal to 0. So 18 taken to opposite side means minus 18 is equal to 0. So here 1 is there. So 1 into minus 18 means minus 18. Minus 18. So 9 2s are 18. See the symbol here. Here minus is there. So greater number sign is minus. Then another one sign is plus. So a. So our factor is a minus 9 and a plus 2 is equal to 0. So a minus 9 is equal to 0. A plus 2 is equal to 0. So a is equal to 9. Then a is equal to minus 2. Therefore the roots are Therefore the roots are 9 and minus 2. 9 and minus 2. Then next, subdivision number 4. See the fourth question. Root 2 x square plus 7x plus 5 root 2 is equal to 0. Root 2 x square plus 7x plus 5 root 2 is equal to 0. So how to factor this number? Listen here. Root 2 into root 2 means 2. Root 2 into root 2 means 2. Root 2 into root 2 means 2. Here one 5 is there. So 5 2s are
10. Our factor number is 10. Root 2 into root 2 means 2. Here one 5 is there. So 5 into 2 means 10. So 5 2s are 10. 5 2s are 10 means you get 7. Here root 2x, root 2x. So I already said root 2 into root 2 means 2. So 2 is equal to root 2 into root 2. 2 is equal to 2 means root 2 into root 2. So 1 root 2 cancel. So our final answer is root 2x plus 5. Root 2x plus 5. Another one answer is x into x plus root 2 is equal to 0. So root 2x plus 5 is equal to 0. X plus root 2 is equal to 0. So root 2x is equal to plus 5. Take it into opposite side means minus 5. So x is equal to minus 5 divided by root 2. Here x is equal to minus root 2. So now our x value is, one is minus root 2, another one value is x is equal to minus 5 divided by root 2. Therefore the roots are, minus root 2 comma minus 5 divided by root 2. Then next question number 5. 2x square minus x plus 1 divided by 8 is equal to 0. See here 2x square minus x plus 1 divided by 8 is a fractional number. So take it to the LCM 8. So 8 into 16x square minus 8 into x 8x plus 1 is equal to 0. அதாவது 8 இல்லாத டேர்முக்கு 8 ஆல் வச்சு மல்டிப்ளை பண்ணுறோம். ஸோ 16x ஸ்கொயர் மைனஸ் 8x plus 1 divided by 8 is equal to 0. So take into the cross multiplication means 16x square minus 8x plus 1 is equal to 0. So 16 into 1 means 16 into 1. 16 into 1 means 16. So 16. So 4 4s are 16. So 4 plus 4 means 8. You get the answer is 8. Here plus symbol is there. See the second symbol minus. So both symbols are same. So minus minus. Here 16x 16x. See the first coefficient number is 16. So we write 16x 16x. So 1 4 is 4. 4 4s are 16. 1 4 is 4. 4 4s are 16. So now our final factor number is 4x minus 1. 4x minus 1 into 4x minus 1 is equal to 0. So 4x minus 1 is equal to 0. Another one equation also 4x minus 1 is equal to 0. So 4x is equal to minus 1, change into opposite side means plus 1. So x is equal to 1 divided by 4. So the same answer here also. So 4x is equal to plus 1 and x is equal to 1 divided by 4. Therefore the roots are 1 divided by 4 comma 1 by 4. Then next question number 2. See the question number 2. The number of volleyball games that must be scheduled in a league with n teams is given by. So g of n is equal to n square minus n divided by 2. N square minus n divided by 2. Where each team plays with every other team exactly once. Once a league scheduled 15 games. So how many teams are in the league? So என்ன கொடுத்துருக்காங்க அப்படின்னா the number of volleyball games that must be scheduled in a league with teams அப்படின்னு கொடுத்துட்டு ஒரு ஈக்குவேஷன் கொடுத்துருக்காங்க. g of n is equal to n square minus n divided by 2. So where each team plays with every other team. ஒவ்வொரு டீமும் இன்னொரு டீம் கூட விளையாடுறாங்க. ஸோ a league scheduled 15 games. ஒரு லீக்கு என்னது இது பண்ணியிருக்காங்கன்னா 15 games ஷெடியூல் பண்ணியிருக்காங்க. அப்போ 15 games ஷெடியூல் பண்ணியிருக்காங்கன்னா how many teams are in the league?
அப்போ ஒவ்வொரு இது அந்த லீகுக்கு வந்து எத்தனை டீம்ஸ் வந்து இருந்திருப்பாங்க அப்படிங்கிறது கொஷின் கேட்குறாங்க. ஸோ given equation is g of n is equal to, see the equation here, n square minus n divided by 2. Then next, total number of games. So the total number of games is equal to 15. Total number of games is equal to 15. அப்போ இத்தனை டீமுக்கு அவங்க கொடுத்துருக்கிற given பார்ட்டுக்கு ஈக்குவல் இந்த 15 கேம்ஸு. ஸோ n ஸ்கொயர் மைனஸ் n டிவைடட் பை 2 is equal to total number of game is 15. So taking the cross multiplication method, n square minus n is equal to 2 into 15, 30. So take it in one side. So n square minus n minus 30 is equal to 0. Now factor 1 into minus 30 means minus 30 minus 30. So 6 5s are 30. See the number here 1. So here greater number sign is minus, another one symbol is plus. So n minus 6 into n plus 5 is equal to 0. So n minus 6 is equal to 0. Another one equation part, n plus 5 is equal to 0. So n minus 6 is equal to 0 means n is equal to 6. Here n is equal to minus 5. So n is equal to minus 5 because n must be positive. So we are neglected, n is equal to minus 5. ஸோ கண்டிப்பாக டீமுங்கிறப்போ நெகட்டிவ் ஆன்சர்ஸ் வராது. ஸோ அதனால் பாசிட்டிவ் வேல்யூ எடுத்துக்க போகிறோம். ஸோ தேர்ஃபோர் த டோட்டல் நம்பர் ஆஃப் டீம்ஸ். ஸோ அப்போ the total number of teams எத்தனை டீம் இருந்திருப்பாங்க அப்படின்னா 6 teams. Total number of teams is equal to 6 because the negative value is neglected. The next question is example 3.27. Solve 2x square minus 2 root 6x plus 3 is equal to 0. So 2 into 3 means 6. So 6. So 6 எப்படி split பண்ணணும்னா minus 2 root 6. Already you know 6 means root 6 into root 6 is equal to 6. எந்த ஒரு நம்பர் கொடுத்திருந்தாலும் அதை 2 தடவை ரூட்டில் எழுதி மல்டிப்ளை பண்ணோன்னா அது நார்மல் நம்பராக இருக்கும். அது ஒரு நார்மல் நம்பராக இருக்கும். ஸோ 6 மீன்ஸ் root 6 into root 6 means 6. See the last symbol is plus, second symbol is minus. So minus root 6 minus root 6. So minus root 6 minus root 6 ரெண்டு எடுத்து ஆட் பண்ணோன்னா minus 2 root 6x. Here 2x. So 2x இருக்கு. பட் ஒரு நம்பர் வந்து எதில் இருக்குது அப்படின்னு பார்த்தீங்கன்னா ரூட்டுக்குள்ளே இருக்குது. அப்போ நம்ம கேன்சல் பண்ணணும் அப்படின்னா இந்த 2வை நம்ம எப்படி எழுதிக்கலாம் அப்படின்னா இந்த 2 வந்து எதுக்கு ஈக்குவல், 2 root 2க்கு ஈக்குவல். இந்த 2 வந்து எதுக்கு ஈக்குவல்னா 2 root 2க்கு ஈக்குவல். அப்போ ரூட்டில் இருக்கிற வேல்யூவை ரூட்டோட நம்ம கேன்சல் பண்ண முடியும். ஸோ 1 root 2 is root 2, root 3 is root 6. So the same. So our final answer is 1 root 2 x minus root 3 as the same root 2x minus root 3 is equal to 0. So root 2x minus root 3 is equal to 0. Here root 2x minus root 3 is equal to 0. So root 2x is equal to plus root 3, x is equal to root 3 divided by 2. Here also x is equal to root 3 divided by 2. Therefore the roots are root 3 divided by 2 comma root 3 divided by 2. The next example 3.29. Solve x power 4 minus 13x square plus 42 is equal to 0. See நம்ம எப்போவுமே ஒரு ஃபேக்டரைசேஷன் பண்ணுறோம் அப்படின்னா
எக்ஸ் ஸ்கொயரில் தான் ஸ்டார்ட் பண்ணுவோம். பட் இங்கே வந்து என்ன இருக்குன்னா எக்ஸ் பவர் 4. ஸோ இந்த எக்ஸ் பவர் 4ஐ எப்படி ஸ்ப்ளிட் பண்ணிக்கலாம் அப்படின்னா எக்ஸ் ஸ்கொயர் த ஹோல் ஸ்கொயர். எக்ஸ் பவர் 4ஐ எப்படி ஸ்ப்ளிட் பண்ண முடியும்? எக்ஸ் ஸ்கொயர் த ஹோல் ஸ்கொயர். ஸோ த ரிமைனிங் டேர்ம்ஸ் minus 13x square plus 42 is equal to 0. ஸோ எக்ஸ் பவர் 4ஐ எக்ஸ் ஸ்கொயர் த ஹோல் ஸ்கொயர் அப்படின்னு மாற்றிருக்கேன். இப்போ என்ன அப்படின்னு பார்த்தோன்னா இங்கே ஒரு எக்ஸ் ஸ்கொயர் இருக்குது, இங்கேயும் ஒரு எக்ஸ் ஸ்கொயர் இருக்குது. அப்போ நான் எக்ஸ் ஸ்கொயருக்குன்னு ஒரு தனி காமன் நேம் கொடுக்க போகிறேன். எக்ஸ் ஸ்கொயர் இஸ் ஈக்குவல் டு ஏ. தனி இண்டிவிஜுவல் நேம் என்ன கொடுத்துருக்கேன் அப்படின்னா let us consider x square is equal to a. let us consider x square is equal to a அப்படின்னு. அப்போ எக்ஸ் ஸ்கொயர் இருக்கிற இடத்துல ஃபுல்லாக நான் என்ன சப்ஸ்டியூட் பண்ணலாம்னா ஏ சப்ஸ்டியூட் பண்ணலாம். அப்போ ஏ இந்த எக்ஸ் ஸ்கொயருக்கு பதிலாக ஏக்கு வெளியில் இங்கே ஒரு ஸ்கொயர் இருக்கிறதுனால அப்போ அது ஹோல் ஸ்கொயர் மைனஸ் 13 இங்கே இருக்கிற எக்ஸ் ஸ்கொயருக்கு பதிலாக as usual only a. ஸோ ப்ளஸ் 42. Now this is the normal equation. So normal quadratic equation. So 1 into 42, 1 into 42 means here 1 is there. So 1 into 42 means 42. So 7 6 are 42. See the last symbol here plus. So see the second symbol here minus. So both symbols also same, minus 7 minus 6. Here a. So a minus 7, a minus 6. a minus 7 into a minus 6 is equal to 0. So a minus 7 is equal to 0. Another one condition, a minus 6 is equal to 0. So a is equal to 7, a is equal to 6. இது ஒரு நார்மல் ஈக்குவேஷனாக இருந்துச்சுன்னா இதோட ஃபைனல் ஆன்சரை கம்ப்ளீட் பண்ணிடுவோம். ஆனால் நம்ம ஏன் கன்சிடர் பண்ணியிருக்கிறது எக்ஸ் ஸ்கொயரை தான் ஏன் கன்சிடர் பண்ணியிருக்கோம். நம்மளுக்கு தேவை எக்ஸோட வேல்யூ. அப்போ ஏவை வந்து ஏ தான் எக்ஸ் ஸ்கொயர். அப்போ ஏக்கு பதிலாக திரும்ப as usual x square is equal to 7 அப்படின்னா taking both sides on square, both sides on squaring, both sides on squaring. அப்போ இந்த பக்கமும் ஸ்கொயரிங் எடுத்தோம் அப்படின்னா both sides on square root. Taking both sides on square root அப்படின்னு எடுக்கிறேன். ஸோ இங்கே ஒரு ஸ்கொயர் ரூட்டு. ஸோ ஸ்கொயர் ரூட் எடுக்கும்போது சிம்பிள் என்ன யூஸ் பண்ண போகிறோம்? ப்ளஸ் ஆர் மைனஸ். இங்கே இருக்கிற ஸ்கொயரும் ஸ்கொயர் ரூட்டும் கேன்சல் ஆகுது. ஸ்கொயர் ரூட் கேன்சல். நவ் அவர் எக்ஸ் வேல்யூ இஸ் ப்ளஸ் ஆர் மைனஸ் root 7. The same method here also taking both sides on square root. So now our x square is equal to, so taking both sides on square root means root of x square is equal to root 6. So square root taking means how to put plus or minus symbol. So x square root cancel. So our x value is plus or minus root 6. Plus or minus root 6. So x is equal to plus or minus root 6. Another one x value is plus or minus root 7. Then next example 3.28. Example 3.28. Solve 2m square plus 19m plus 30 is equal to 0. So 2 into 30 means 60. 2 into 30 60. So 15 4s are 60. 15 plus 4 means 19. See, fully plus means this number is also plus. So 2m. So our factor is 2m plus 15. Then another one factor is 2m. 1 2 is 2. 2 2s are 4. So m plus 2 is equal to 0. So 2m plus 15 is equal to 0. Another one equation, m plus 2 is equal to 0. So 2m is equal to plus 15, take into opposite side means minus 15. So m is equal to minus 15 divided by 2. Here m is equal to minus 2. So one m value is minus 15, another one m value is minus 2. Therefore the roots are minus 15 divided by 2 comma minus 2. Minus 15 divided by 2 comma minus 2. This is example 3.30. So this is example 3.30. So solve x divided by x minus 1 plus x minus 1 divided by x.
is equal to 2 into 1 divided by 2. So, see the denominator first. Denominators are different numbers. So, x into x minus 1. Take into the LCM part. So, x into x minus 1. Then next, taking cross multiplication, x into x, x square plus x minus 1 into x minus 1 into x minus 1. x minus 1 into x minus 1 is equal to, this is the mixed fraction value. So, 2 2s are 4, 4 plus 1 is 5, 5 divided by 2. Here x square plus x into x means, so x into x, then next x into minus 1, minus 1 into x, then next minus 1 into minus 1. So, x into x means x square, x into minus 1 means minus x, minus 1 into x minus x, minus 1 into minus 1 plus 1 divided by x into x, x square minus x is equal to 5 divided by 2. X square plus x square means 2x square minus x minus x 2x plus 1 divided by x square minus x is equal to 5 divided by 2. Then next take into the cross multiplication. So, take into the cross multiplication. So, 2 into 2x square minus 2x plus 1 is equal to 5 into x square minus x. So, 2 2s are 4, 4x square minus 4x plus 2 is equal to 5 into x square, 5x square minus 5x. So, equation fully take it in one side. So, 5x square minus 5x, as usual keep that side. So, take into the opposite side, 4x square take into opposite side means minus 4x square minus 4x, take it to opposite side means plus 4x. So, plus 2 take it to opposite side means minus 2 is equal to 0. So, 5x square minus 4x square means x square minus 5x plus 4x means minus x, here minus 2 is equal to 0. Now, this is one normal quadratic equation. This is one of the normal quadratic equation. So, 1 into minus 2 means minus 2. So, minus 2. So, 1 into 2 means 2. See the second symbol here, minus is there. So, greater number sign is minus x. So, one number is x plus 1, another one factor is x minus 2 is equal to 0. So, x plus 1 is equal to 0 means x is equal to minus 1. Then another one equation, x minus 2 is equal to 0 means x is equal to 2. Therefore, the roots are minus 1 comma 2. Therefore, the roots are minus 1 comma 2.